35 ахуыр. 35 урок. Афӕндараст ут, Уастырджи уе мбал! Счастливого пути! Пусть Святой Георгий вас оберегает! Изучив материал этого занятия, вы узнаете, как предложить кому-либо собраться в дорогу, как спросить, сколько времени, и ответить на подобный вопрос, как обратиться к Богу с молитвой перед дорогой, как выразить удовлетворение по поводу поездки и поблагодарить хозяев за гостеприимство, как пригласить кого-либо приехать, как поблагодарить за приглашение и пообещать приехать, и как пожелать доброго пути. Но чтобы все это вы смогли сделать правильно, вам нужно выучить слова и выражения. Арӕвдз уӕвын. Приготовиться, собраться, снарядиться в путь. Ӕз арӕвдз дӕн балцмӕ. Я собрался в путь. Хӕдтӕхӕг, хӕдтӕхджытӕ. Самолет. Хӕдтӕхӕг цал сахатыл тӕхы? Во сколько вылетает самолет? Тӕхын. Летать, лететь. Фондз сахатыл стӕхдзӕнис хӕдтӕхӕг. Самолет взлетит в 5 часов. Минут. Минута. Цал минуты ма баззадис? Сколько минут еще осталось? Байрӕджы кӕнын. Опоздать. Нӕ байрӕджы кӕндзыстӕм? Мы не опоздаем? Аэропорт. Аэропорт. Аэропорт дард у? Аэропорт далеко? Ӕрхӕццӕ уӕвын. Прибыть, настать. Тагъд ӕрхӕццӕ уыдзыстӕм. Скоро прибудем. Регистраци. Регистрация. Регистраци скӕнӕм ӕмӕ хӕдтӕхӕджы сбадӕм. Пройдем регистрацию и сядем в самолет. Хӕссинаг. То, что нужно отнести. Уӕ хӕссинӕгтӕ уемӕ рахӕссут. Все, что вам нужно отнести, заберите с собой. Балц. Путешествие, поездка, дорога. Тынг разы стӕм нӕ балцӕй. Мы очень довольны своей поездкой. Буц кӕнын. Баловать, уделять максимум внимания. Тынг нӕ сбуц кодтат. Вы нас очень хорошо приняли. Зӕрдиагӕй. От души, от всего сердца. Зӕрдиагӕй ныл бацин кодтат. Вы от души нам порадовались. Бацин кӕнын. Порадоваться, обрадоваться. Уый та мӕныл бацин кодта. А он мне обрадовался. Арфӕ кӕнын. Поблагодарить, благословлять, поздравлять. Зӕрдӕбын арфӕ уын кӕнӕм. Мы вас от души благодарим. Мы выучили слова и выражения, а теперь перейдем к словоупотреблению. Предложить собраться в дорогу можно так. Фӕндагмӕ дӕхи ацӕттӕ кӕн. Собирайся в дорогу. Фӕндагмӕ уӕхи ацӕттӕ кӕнут. Собирайтесь в дорогу. Фӕндагмӕ нӕхи ацӕттӕ кӕнӕм. Давайте собираться в дорогу. Спросить, который час, можно так. Цал сахаты у? Который час? Ныртӕккӕ рӕстӕг цас у? Сколько времени сейчас? Ответить следует так. Ныртӕккӕ у райсомы дӕс сахаты ӕмӕ ссӕдз минуты. Сейчас 10 часов 20 минут утра. Боны дыууӕ сахаты. Два часа дня. Изӕры фондз сахаты. Пять часов вечера. Перед дорогой обычно обращаются к Богу с молитвой. Хуыцау, фӕндараст нӕ фӕкӕн. Боже, благослови нас в путь дорогу. Хуыцау, де уазӕг нӕ бакӕн. Боже, возьми нас под свое покровительство. Хуыцау, дӕ хорзӕх нӕ уӕд. Боже, даруй нам свою благодать. Выразить удовлетворение по поводу поездки и поблагодарить хозяев за гостеприимство можно по-разному. Тынг разы стӕм нӕ балцӕй. Мы очень довольны своей поездкой. Тынг нӕ сбуц кодтат. Вы нас очень хорошо приняли. Стыр бузныг не ппӕты номӕй. Большое спасибо от нас всех. Бузныг, Хуыцау уын арфӕ ракӕнӕд. Спасибо, пусть вас Бог благословит. Пригласить кого-либо приехать с ответным визитом следует таким образом. Сымах дӕр нӕм ӕрцӕут. Вы к нам тоже приезжайте. Мах дӕр уӕ хонӕм нӕхимӕ. Мы вас тоже приглашаем к нам. Мах дӕр уӕ хонӕм нӕхимӕ уазӕгуаты. Мы вас тоже приглашаем к нам в гости. Чтобы поблагодарить за приглашение и пообещать приехать, следует сказать Бузныг, ӕнӕмӕнг уӕм ӕрцӕудзыстӕм. Спасибо, мы обязательно к вам приедем. Пожелать счастливого пути можно следующими словами. Уастырджи уе мбал. Пусть Святой Георгий будет вашим спутником. Афӕндараст ут. Счастливого вам пути. Рӕсугъд фӕндӕгтыл цӕут. Доброго вам пути. Посмотрите видеофрагмент и прослушайте полилог. Гости из Турции в аэропорту благодарят хозяев за прием и прощаются. Фӕндагмӕ цӕттӕ кӕнын афон у. Цал сахатыл тӕхы хӕдтӕхӕг? Ӕртӕ сахатыл. Тӕхгӕ та цал сахаты кӕндзӕнис? Дыууӕ сахаты. Ныр та цас у рӕстӕг? Иуӕндӕс сахаты ӕмӕ фынддӕс минуты. Уӕдӕ цӕуын афон у. Байрӕджы бӕсты раздӕр ацӕуӕм. Уе ппӕт дӕр цӕут немӕ аэропортмӕ? О, не ппӕт дӕр цӕуӕм аэропортмӕ. Сымах нын зынаргъ уазджытӕ стут. Машинӕты сбадут. Цӕттӕ стӕм цӕуынмӕ. Хуыцау, фӕндараст нӕ фӕкӕн. Ӕрхӕццӕ стӕм. Регистраци скӕнӕм ӕмӕ нӕ хӕссинӕгтӕ раттӕм. Тынг разы стӕм нӕ балцӕй, тынг нӕ сбуц кодтат. Стыр бузныг не ппӕты номӕй. Ӕз никуы ферох кӕндзынӕн ацы бонтӕ. Диссаджы рӕсугъд бынӕттӕ нын фенын кодтат. Зӕрдиагӕй ныл бацин кодтат ӕмӕ уын арфӕ кӕнӕм. Мах иу адӕм стӕм, ӕмӕ нын кӕрӕдзийы уынд кӕддӕриддӕр ӕхсызгон у. Сымах дӕр нӕм ӕрцӕут Стамбулмӕ. Ӕнхъӕлмӕ уӕм кӕсдзыстӕм. Бузныг. Ӕнӕмӕнг ӕрцӕудзыстӕм. Уастырджи уе мбал. Читайте и слушайте полилог еще раз. Повторяйте каждую реплику за диктором. Фӕндагмӕ цӕттӕ кӕнын афон у. Цал сахатыл тӕхы хӕдтӕхӕг? Ӕртӕ сахатыл. Тӕхгӕ та цал сахаты кӕндзӕнис? Дыууӕ сахаты. Ныр та цас у рӕстӕг? Иуӕндӕс сахат ӕмӕ фынддӕс минуты. Уӕдӕ цӕуын афон у. Байрӕджыйы бӕсты раздӕр ацӕуӕм. Уе ппӕт дӕр цӕут немӕ аэропортмӕ? О, не ппӕт дӕр цӕуӕм аэропортмӕ, сымах нын зынаргъ уазджытӕ стут. Машинӕты сбадут. Цӕттӕ стӕм цӕуынмӕ. Хуыцау, фӕндараст нӕ фӕкӕн. Ӕрхӕццӕ стӕм, регистраци скӕнӕм ӕмӕ нӕ хӕссинӕгтӕ раттӕм. Тынг раджы стӕм нӕ балцӕй, тынг нӕ сбуц кодтат. Стыр бузныг не ппӕты номӕй. Ӕз никуы ферох кӕндзынӕн ацы бонтӕ. Диссаджы бынӕттӕ нын фенын кодтат. Зӕрдиагӕй ныл бацин кодтат ӕмӕ уын арфӕ кӕнӕм. Мах иу адӕм стӕм ӕмӕ нын кӕрӕдзи уынд кӕддӕриддӕр ӕхсызгон у. Сымах дӕр нӕм ӕрцӕут Стамбулмӕ. Ӕнхъӕлмӕ уӕм кӕсдзыстӕм. Бузныг, ӕнӕмӕнг уӕм ӕрцӕудзыстӕм. Уастырджи уе мбал. Ахуыр кӕнӕм ирон ӕмбисӕндтӕ. Хох хохыл нӕ сӕмбӕлдзӕн, лӕг лӕгыл кӕддӕриддӕр. Гора с горой не сходится, человек с человеком всегда. А теперь мы познакомимся с грамматикой этого урока. Запомните склонение личных местоимений. Именительный падеж. Первое лицо – множественное число. Полная форма. Мах. Второе лицо множественного числа – полная форма. Шмах. Родительный падеж. Первое лицо множественного числа – полная форма. Мах. Краткая форма. На, не. Второе лицо множественного числа – полная форма. Шмах. Краткая форма. Уа, уе. Дательный падеж. Первое лицо множественного числа – полная форма. Махан. Краткая форма. Нын. Второе лицо множественного числа – полная форма. Шмахан. Краткая форма. Ун. Отложительный падеж. Первое лицо множественного числа – полная форма. Махай. Краткая форма. На. Второе лицо множественного числа – полная форма. Шмахай. Краткая форма. Уа. Направительный падеж. Первое лицо множественного числа – полная форма. Махма. Краткая форма. Нам. Второе лицо множественного числа – полная форма. Шмахма. Краткая форма. Уам. Внешний местный падеж, первое лицо множественного числа, полная форма. Махыл, Краткая форма. Ныл. Второе лицо множественного числа, полная форма. Сымахыл, Краткая форма. Уыл. Союзный падеж, первое лицо множественного числа, полная форма. Махимӕ, Краткая форма. Немӕ. Второе лицо множественного числа, полная форма. Сымахимӕ, Краткая форма. Уемӕ. Уподобительный падеж, первое лицо множественного числа, полная форма. Махау, Второе лицо множественного числа, полная форма. Сымахау. Именительный падеж, третье лицо множественного числа, полная форма. Уыдон. Родительный падеж, полная форма. Уыдон, Краткая форма. Сӕ, се. Дательный падеж, полная форма. Уыдон, Краткая форма. Сын. Отложительный падеж, полная форма. Уыдонӕй, Краткая форма. Сӕ. Направительный падеж, полная форма. Уыдонмӕ, Краткая форма. Сӕм. Внешний местный падеж, полная форма. Уыдоныл, Краткая форма. Сыл. Союзный падеж, полная форма. Уыдонимӕ, Краткая форма. Семӕ. Уподобительный падеж, полная форма. Уыдонау. Выполните упражнение. Во сколько отправляется поезд? Цал сахатыл цӕуы поезд? Боны дыууӕ сахатыл. Сколько сейчас времени? Побеседуйте друг с другом. Рӕстӕг цас у? Изӕры авд сахаты. Сейчас который час? Побеседуйте друг с другом. Ныртӕккӕ цал сахаты у? Боны ӕртӕ сахаты ӕмӕ дӕс минуты. Кто с нами едет в аэропорт? Побеседуйте друг с другом. Чи цӕуы немӕ аэропортмӕ? Не ппӕт дӕр цӕуӕм аэропортмӕ. Что я никогда не забуду? А еще что? Ӕз никуы ферох кӕндзынӕн ацы бонтӕ. Вы к нам тоже приезжаете в Стамбул? А еще куда? Сымах дӕр нӕм ӕрцӕут Стамбулмӕ. Ӕнӕмӕнг уӕм ӕрцӕудзыстӕм. Ӕз дӕр цӕуын Стамбулмӕ. Подведем итоги. Проверьте себя, чему вы научились.